See on nagu vormelis, kus on ka see heilo ees, tegelikult see on nagu silmad lähed sest ümbert. Tule siit vormi sõitada, peast üles. Just. Peab saama või? Jälle kohe, jälle peab kõne. Vist ma arvan küll. Jah, nice. Musti olete. Ma ise juurde, kui see läheb kuhugi ennast kinni suruda.
Mega. Väga. Nice. See piiri peal pidurdamine on eriti nagu efektne, see on see kõige suurem emotsioon, et see nagu pidurdamise käi jõud. See on täga hea. No, ta vai kima edasi. Kommentaarid on? No, väga tore. Eriti